munasiña chuymampi. Fuerte los aplausos, acompañamos con las palmas. Aquí tenemos la tarqueada. Ay ukhamawa, ampi khitinakatixa akham pusart'awinak marka tuqinakan wal qhanst'ayapxaraki, jilanakarus arunt'arakiñäni, wali jallakham nanakampi chikancht'asipxarakta sasinsa. Jall ukhamata katuqt'añäni, ukaxa marka irpiri, jall ukham uñacht'ayasipkaraki, chacha warmi kunjamasa markanakaxa jilt'atastaraki, phuchha yäqawimpi warmisa, chachasa purapata yanapt'asisa, utjawi tuqinsa, ukhamaraki markanaka tuqinsa. Jall ukhamata chikancht'asikipuniñäni, jupanakax walipuniw uñacht'ayapxaraki, pusiri marana yatiqirinaka, inicial en familia comunitaria, jupanakampi chikancht'asiñäni. La tarqueada se baila en la época de Jallu Pacha, tiempo de lluvia, en Ch'uxña Pacha, tiempo verde, exactamente el día lunes de Jisk'a Anata, en los días de carnaval. Aplaudamos fuerte ese rebozo de alegría. La tarqueada. Cuarto año de formación, educación inicial en familia comunitaria. Jall ukhama jupanak apst'apxani, pachatatar arunt'asipxarakini, jall ukhama. Juyra ispalla, juyra negro, ch'uqi ispalla, parasparasras arunt'apxarakini, jall ukhamata Pachamamaru yupayt'añataki taqi juyra akhunaka utjatapata. El significado cosmológico de la danza tiene que ver con la ch'alla de los sembradíos, porque en esta época las plantas se encuentran verdes y floreciendo. Luego se procede a sacar un poco de papa nueva o la achuchuqui, y en su lugar se entierra lucma, con la fe de que la papa llegue a su maduración plena. Jall ukhamay ch'uqix manzant'askaniw, jilawiri, ajra, jall ukhamaw jilkatani, puquñapawa sasapï, aka anat'urunakaxa, sukanakaru uchantaña yatitarakixa, ukat jall ukham jupanakaxa uka lup'asipkaraki, jall ukhamata ch'uqix askinjama puquñapataki. Ukhampuni ñacht'asipkaraki, chiqaru kupiru muyunt'asa, inasa mä ch'uqi panqararu uñtaskaya, jalluk'amata, jalluk'amata, churuk'uchit'apañäni, taqi wawaki. Agradecemos también la presencia de la prensa, canales nacionales. También vemos algún canal internacional por ahí. Gracias a las telecomunicaciones podemos llegar a todas las esferas del planeta. Muchas gracias por acompañarnos también con las redes sociales. Sigan a la Escuela Superior de Formación de Maestros Técnico Humanístico El Alto en Facebook. Estamos siguiendo la transmisión en vivo. Jalluk'amata, llika tuqisa mistiskaraktanwa uraqpacharu, kawkïrinasa anqaxa markankan aymar jilanakasa, qhichwa jilanakasa jikxatasipkaraki, jupanakarusa arunt'arakiñäni, aksa Altupata markatpacha. Arunt'arakiñäni lenguaje de señas, kullakita, jupaxa aksanxa utjarakistuwa, yatiqiri sañäni, discapacidad auditiva, jupaxa yatichirjama wakt'ayasirakini, jupanakarusa walipun ch'amacht'añäni, educación inclusiva, kikipa yäqasiwi markasana, chacha warmi, ukhamaraki wayna, tawaqa, wawanakasa, thiyapata, jilïrinakarusa yäqarakiñäni, jalluk'amat arunt'añäni kullakitarusa. Es importante la recuperación y revalorización de las danzas autóctonas de nuestro país para fortalecer nuestra cultura e identidad cultural. También cobra importancia la transmisión y promoción de estas danzas a nuestra juventud y a futuras generaciones para que no corran el peligro de extinguirse, sino al contrario, puedan llegar a fortalecerse y seguir subsistiendo a través del tiempo. Este es el producto de la investigación de estudiantes, de los docentes, en una profunda investigación en las comunidades donde se desarrollan estas danzas que el día de hoy estamos disfrutando. Aplausos fuertes para esta energía desbordante de nuestros estudiantes de educación inicial en familia comunitaria, cuarto año de formación, paralelo A, dice presente. Ukhamaw, ukhamaw, director general jach'a irptiri, ukhamaraki director académico Yatikamani, jilata Camayo Severino Cocoma, juparus arunt'arakiñäni, walipun jupanakax aksan chikanchasipxaraki, ukhamaraki yatichiri jilatanak, kullakanak, jupanakarus arunt'añäni, jilata Camayo Basilio Pérez, director departamental, Rosa Mesa chikanchasiraki. Arunt'arakiñäni, hermanos técnicos, jilata, arunt'añäni. Jay ukhamataw jichhüruxa chuymanak kusist'ayaskaraktan, tanqarp'ayañäni kullakitanakampi chikt'ata aymara markasana thuqt'äwipa, tarqa thuqt'äwi, khaysa provincia Ingavi uksatpacha. En la coreografía de la danza, las mujeres y varones se organizan en parejas y en grupos, para que las parejas se entrelacen y coincidan movimientos en diferentes pasos. Sin embargo, se pueden realizar también diferentes coreografías. Disfrutamos de la danza tarqueada de cuarto año de formación de educación inicial. Ahí se van despidiendo. La danza tarqueada. Fuertes los aplausos, por favor. Gracias por contagiarnos esa alegría, esa cadencia, qué movimientos. Hoy día estamos disfrutando realmente las vivencias de nuestros pueblos, de nuestra provincia. Muchas gracias también a los hermanos músicos que el día de hoy nos han regalado estos momentos increíbles.